كشاد الأقوى تمنزو لبا كمدا فوان سانة مين أدرا كباتي سانة مين أدرا وراوي سانة مين أدرا بيبول لابي سانة مين أدرا دليلي أخوين السابط موجا توم ساي موين السابط خوجا توم ساي نوشي سانة نا مين كاو غادي إشيل إباي أنا كاوليري مين موجي كناي مسانو هاي تاجدي ميتين نيجون كي مساني نا أخوين كده ما هم ثو كده موجي أخوين السموجي إشيل إباي أنا كاوليري يا من نب بني نكشة أتو كيا كيا من مخاينرورة لم لم تكى لاكو ميوش جنا أتو با نوعي تبع نوسيك يا سيسلا بنا كوي بيبي لاورة هذي دخانة موين نهانجى أكوي بيبي لاوري با كوي بنوسينا سيسلا دي كاري جي نوعي تبع أكوي أني نهانجى بالنون دو أساهم كي لم لم تكى مانع نبى كي ويرم ما يام لوشينري اكوي لون كان مغم غدوى اكوي سانسكرتي كان مغم غدوى اكوي سكول مسامه سانكلان مغم غدوى اكوي قاسلام يمكن غدوى Who is a leader to كان نور ترقمتم دا توي بني political care when a kanger my career is a kamai to one of my kanger mapong with the maka sabaganda levamuishi mapuni pianaba makoi awabakaya مانا سنتائنا نبو خونبا غمنا نبو تين پانا بو خونبا ميتائي کی شمسا کیا دا مانا غمنا بو خونبا زبا ميتائي پانل کی شمسا کیا کوغنا نبو خونبا زبا عدد زنتنا ہندوستانی کیا گی عدد کی بنگولی کیا گی سوٹ تنو خونبا دا ایمپوئی تنو خونبا دا توت پینا نو خونبا دا عدد پتھو دا لو با لیدر سکی منون دا ميتائي مسا سکی منون دا پنبا کوئنا بکو کوئنا اوئبا غمبا لیدر دا توئی با اوئے رہے مرمدنا ما فائدگی سوا بلکی پولیٹیکل لیڈرز کی منوں دو اور بی جے پی کی تکے پندنا حکم سے بہت لے پے حکم میں دی 2016 دا اما کی کام دے اللہ دا 2016 دا بول لے پتہ ما سے سیکنڈ اسی نہ سے نہ تا ہو رہے سیکنڈ تاں بول لے پتہ سیکنڈ تاں دا کانے دا بھی دی بول لے پنی کو لمبیاں جن بو دی لوما لم تو جتا ہے سیکنڈ لمبیاں جن بو دی تھار تا ہوندا کولوں پھم بدم جاوے ہوئے ہوئے ادنا بول لے پتہ دی کہ تے کانے دا مرا ماتھا سرگا لن تھم تنگ گ متم ما گ تو پدو ادن نو ائے ہوئے رہے ادو سیکنڈ تاں متم دا ما گ کھاو دے یارو میبا بوتا لشن کتا نبود دی مال ایمیل وینا بدو تھازا ننا با می میں ہم دگی پوکشن تنگ دی پوکشن پین دی کئی دو با ارے ہم دمو کی بو پھنگ تو دی مانگل لترا مانگلوئے ای بور کادر بسو ای جے ایمیل مپو مو گو ایدر ای شکل ایمیل نے کھنگا گتا بکتا اور گے نما شکل ایمیل کی واکن نکھ لگ مان تھا بکتا اور کرنے ادھے ہی دی ہوجی پکے دورا ما کی ممین جے دم میا ہم نہ کھنگن رے میا ہم نہ کھنگن رے ادھے دی مما ان دی شکل تا جبنی ادنا متم دی پرزامیا جو لوئن کون تے گم دی کمسی دی پرزامیا جو لوئن کون تے لے رے میں تے پنگن جو نکسی چانن نہ لے مین رے ادھو گا کاو خود مکس ای کی نیو نہ کمزن زبنگ میں ادنا دی یام نہ لائن بی جے پی کی ٹکے سے پیرا نی ان مارا کنز بنے ادو بو اسن نہ سن امک شو پیرا ترے پیرت بم تم دگی انگت کو مچا ما پرجا می ام دمان ٹھیک ہے پیرت نی ای بو چھو دگی نو چھ دیو نو کوم بو می ام دو ای کائی نو چھ یانہ در گواتی دما سے چھ سو تو سن گل لوڑ لوڑ ادے دی استعمال ٹھیک ہے پھم دے می ام دو وا بی رے نے مان مان دی ہے می ام دو وا بی رے نے ٹھیک ہے پھم دے دی توے بدی بولے تتار برا لے تتار برا اوئے بی جے پی نے ٹھیک ہے پیرت سو کانگریس ٹکے پیرکتا سو کنا من کانگریس ٹکے پیرکتا سو اینی دون خودی من ٹکے پیرکتا سو پرزا اکوئی میام پننا ماند ٹکے پیرزے نوالے نرے ادنا مزیکشی پیر بھی ٹکے میام جی جے مدن لوئی دیئے ٹکے پیو گی ارو ایمن دو میتی کئی نو دے اپیل گی تارے کو آندھا ٹکے پیو لوئی گتا مجھے اپیل گی تکے اپیل گی تارے کو آندھا ٹکے پیو دے ٹکے کے پارٹی کی لیڈر بی جے پی کی لیڈر کانگریس کی لیڈر موگی سٹینڈنگ کمیٹی میں آمدر پی کے دبو ایرم درے گوڑ کی تکے سیدھی کنا آنا پیو نا پوائی دے کی کانا رم گے ہے گو بھوتا آنا پیو تکے دے نا پوائی کانا رم گے ادھر ہاں لاکھ دور بتاری قوان سے دا ماں ہوں دا تکے سے ہم دا بی بی ہو
ada tiket TV ni ni lagi apa mayam puna makko, boleh bagi activities mayam puna mak kambi re, aduna, magi share number six, kihom yakwa, share number six dah kayam fajar arthal leh. And macam ini, si nau si, ipa ima ipian sih lah. Kali mau kudung tiwam takut dah. Eksiden tholok matam dah. Kudung tiwam dah terlalu pam tiwam dah. Tu selalu matam tu ko. Kalau masa awak sudah ni, nampak tu pak perakter kandar. Nunggu kemai tu orang ni. Ada tu selalu. Aku tu apa malai tu ni, apa malai dah. Thawai minoi cium dokter leram tarah. Aduh nanti, anda selalu si, saya matai lau nene nene ima ipian sih. Nanti cerita kandar. Eh, thawai maga mung mika tanah terung mung. Enak, lokat leh. Aduh tu seren number six. Eh, thawai maga mung mika tanah terung mung. Aduh tu ki terung tu ki belu do. Aduh yau bu seren number ni apa mung honda. Aduh nanti, ima ipian kudu mung na. Mana lembuk nerul berseren number teruk si, soalnya soalnya ke he thawai mengam, boleh begitu thawai mengam, mika thana teruk mengahar kanda, orang tengah lokat biru matam yaure. Adunah, amar orang dah yang matam dah, kihom, kihom, apa sih ke, thamba anda ki kihom, orang pasi ke atayam leran. Thamba anda itu mamit palam bih. Thamba anda mamit pandir ko, yang muka thamba mamit jauh bih. Mamit pandi pale thamjet mamit natra. Aduh bu thaman loin umsad niram tak kuatnya. Lainasi. Aduh bu kihom dini he palapan mamit lagi mamit ke mamit ngan tengah. He palapan mamit lagi madin mamit ke mamit ngan tengah. Aduh na mama angdal liat kiba mioi singna yang jalan bagi sangja mamit ami ani katani yang ngan. Emel kaki waktu di mana yang ambasnya laki puki yang dasar lagi bah makan makah kaya kaki bah dinas nak kaki bah turun mal kaki bah ngama mangga tu nak kaki bah gorat pagi kaki waktu di mesti kemudi yang ambasnya kaji yang ibu mamit ani kata ni yang ambil mamit nama nak kaji yang ibu tapak setung kita tunggu itu ni mamit nama nak kaji yang mangga kita mangu itu ni siapa ni dia yang dia itu aduh bu. Tuai pun tak kerjakan mana? Email le, orang tarik tu mana yang nak kata kiwom dia orang mimit ni amzi ni mana yang kata kerik kerik tu yang nak kene? Aku ini nupi mina tuhan libra, nupi izan mahal libra, nupasing na kaidauri, you mau dulu lagi libra, ni sah sah apa pat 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 naron sih nato libra, iram wali libra, nala wali libra, school wali libra, mai wali libra, ising wali libra, elektrik wali libra, karen wali libra. Hai bagi mit maya mama ye, nana bagi tanjat itu mahu untuk kihong di mit si mahu untuk bibi ni aye. Adunah agak pembawa nungai ba, ama lah keturi aku musik. Adunah nungsi sana ba, aku ya amna kuzer bukodia sen pembawa, mi kudi mengangai, mai tayi panggil si. Ya nanti adunah tongan tongan ba kayuk adunah leram ni. Adubu musik di, ya amna nungsi nana. Muslim ki leader mayam tholak dana, maite ki Muslim ki leader mayam ganungsi nadana. Bujhe wazan adiyana, mujhe nikai shingri bondagi, nur, aman, nurin, nurun hatka tu lene dana. Aduki apu ki puai buka puan nadana. Aga ko pangba, maite I panggil ki mi aman tak koi soi thoroi ko, maite I nak koi jom tu soi thoko nuko, namoi na halak bodo. Aduh I nama tami ni. Tapi tahu mana sakit ni? Macam ini panggil amat tak suri cara roy. Macam ini amsoi. Dan nama kita muka. Wajah tuan nama kita roy. Kerang ambil roy. Na, ayah high lah. Jadi ini. Aduh na, nagi nasab, thoiba, nagi nabung thoiba, nagi nak aku gigi. Kongan tongan nama kanji, meruk mapang thoiba. Asyik thoiba saya. Mak saya kumsi sehigi wenati. Atuai berupai dua helas je. Atuai berupai. Ojek mak alam bato nak jadi mesti mangan ni, masa agak teruk ni. Mui mangan tu na. Lakipur kumsi konsis dan lagi berbater sah. 1,58,000 ni aje. 58,000. 58,000 hai. 58,000 corak pun lagi, hukum hukum yaudah mereka hai, aduh kang dia tu si corak pun sih tu cuma lagi, aduh, mui mayam tu na, mui mayam tu na terang terang aku mau panggil tu na hari yang begini na, tuai mana panggil rezeki, aduh kandu dah, aku lagi mang harap izat senman mayam,
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯈꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯑꯦꯝ ꯑꯦꯜ ꯑꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯖꯜꯍꯧꯗꯕ. ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯄꯔꯤꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯂꯈꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯥꯡꯅ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄꯥꯏꯔꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯦ ꯌꯥꯄꯤꯜꯂꯝꯗ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗ ꯌꯥꯔꯝꯒꯤꯔꯣꯏꯅꯦ? ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗ ꯌꯥꯔꯝꯒꯤꯔꯣꯏ? ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯀꯣꯁꯦ, ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯨ ꯅꯣꯏ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗ ꯌꯥꯔꯝꯒꯤꯔꯣꯏꯅꯦ? ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯅꯣꯏ ꯚꯣꯠ ꯈꯤꯇꯕ ꯈꯔ ꯇꯧ. ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯒꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯒꯦ, ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯗ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯧꯔꯣ. ꯏꯔꯣꯝꯗ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕꯣ, ꯀꯣꯟꯗ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ